Tahukah kamu, kucing mendengkur saat mereka mengeluarkan napas. Suara dengkuran ini disebabkan oleh getaran di laring yang merupakan bagian dari tenggorokan. Dengkuran kucing memiliki banyak manfaat, seperti membantu mereka untuk rileks dan mengurangi rasa sakit. Lebah memiliki 5 mata, 3 mata sederhana di atas kepala mereka, dan 2 mata majemuk yang lebih besar di sisi kepala mereka. Mata majemuk lebah terbuat dari ribuan lensa kecil yang membantu mereka melihat dengan baik dalam cahaya rendah. Burung flamingo terkenal dengan kakinya yang panjang dan ramping. Mereka juga memiliki kebiasaan unik untuk berdiri di atas satu kaki saat tidur. Hal ini dilakukan untuk menghemat energi dan menjaga tubuh mereka tetap hangat.